Amen. Hallelujah. As we start, allow me to read this passage ha iyo, found in the book of Isaiah. Grabe la ini hiya. Nayakan po ngadi, I don't know why you came today or ano na da imo kasingkasing. But this word says, "When you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of difficulty, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. The flames will not consume you. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel." Bugto, normal la an may problema, may kagul-anan, may kakapoy. Pero an aton kadaugan, kay upod naton hi Lord. Amen? Mga bugto, sugad kaupay hi Lord. So let's start. As we start, mga bugto, we invite you to stand and i-welcome naton an kada usa. Amen. Kadamo an aton mga bugto ngadi yana. There are new faces. Mga maghusay, nagpaka-dress, nagpakasaya. So, welcome naton. Let's sing, "I'm glad you are here." I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. Pwede mo libuton ini nga lugar, bugto. Welcome, everyone. I'm glad you are here. I want to share my love with you. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. We are one. Woo! Mag-iba-iba la aton postura, mag-iba-iba aton nawong, but we are one in the family of God. In the family of God. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. Usa pa, we are one. Ay, kadadamo na naton. Di na nahuhuman. For we are one in the family of God. Amen. Nakahuman, tanan? Waray kahuman? Sige, siya, extended kaya na. Nakahuman ba pag-welcome tanan? Amen. Waray makatunga. Sige, padayon naton niyan. Mga bugto, once again, we welcome everyone here. We welcome those who are watching us online. Ngan, you are part of this family. You belong to this family, mga bugto. So, as we continue, let us come to God right now. An iya naman presensya nag-welcome naton. Because He is here today. Kaupod naton hi Lord, mga bugto. So, I invite you to close your eyes. Be silent. Ig-unload anay an mga nakakasamok ha imo mind so that we can truly focus at ourselves to God. Let us set our mind, bugto, that this place is our altar, a place where we encounter the living true God. Let us set our mind that this place is a place where we can pray, we can surrender, we can be who we are, we can be weak, we can be vulnerable, we can cry out loud, we can sing praises. Let us forget for a while the things that bothers us. Let us focus ourselves to God. For our God is so real. He is tangible. He's more real than the air we breathe. He's more real than our problems, than our pains, than our struggles. He is more real, mga bugto. And He hears every prayer we utter, every words we speak. He hears, and it all matters to Him. Right now, let us just meditate how good, how faithful, how great our God, who is our Father towards us. I don't know what brought you here, bugto. I don't know kon ano an imo background. I don't know if umabot man an time nga ikaw mismo, maaram ka kon gaano kahugaw an imo mga ginhimo. But you know what? There is a story in the Bible about a man named Hosea. God asked him to love someone who would walk away from him again and again. She chose other loves. And you know what? She ended up broken, ashamed, and enslaved. And yet God said to him, "Go and love her again." So Hosea went to where she was. He paid the price to bring her back, not to punish her, but to restore her. And this story, mga bugto, is not just about Hosea. It's about us. We walk away. We choose other things. We committed sins against God. We are so selfish. We choose what makes us happy. But God came after us anyway. And Romans 5, it says, "But God demonstrated His own love toward us, that while we were still sinners, Jesus Christ died on the cross to pay for all our sins, to die on our behalf." And hin-o kita nga kapapakamatian, bugto? What kind of love leaves heaven just to find us? What kind of love pays a price to bring us home? Kaya as we sing this song, mga bugto, feel it as if para talaga ito ha imo. Let us make it personal. Let us make it personal. Let it be our response to that love. Grabe ini nga love ni Lord para ha aton. Yes, Jesus. There's no other love that can be compared to the love of the Father towards us. The world may give us material things, but what Jesus Christ gave us is more than anything, mga bugto. And despite of our weaknesses, despite of our flaws, waray ito ni Lord kitaa. Ngan diri la ini para han mga kilala nga tawo. Diri la ini para han leaders. This kind of love is for the lost, for the despised, for the orphans, for the sinners. Kaya, you know what? The more we realize gaano kaupay an love ni Lord, the more na-realize naton gaano kita ka-sinner ha iya atubangan. And it really humbles us to be loved by such a King so high, so great, so amazing. People will tell us they love us and still walk away from us. But this kind of love never change, never abandon us. It remains the same. This is the kind of love that will stay with us no matter what. In our lowest moment, in our darkest moment, this is the kind of love who will walk beside us. That's why do not define your life by how other people treats you, mga bugto. Your worth isn't based on how others evaluate or measure you. Your worth is in Jesus Christ. Remember that. Remember that kind of love. Oh, Jesus, we praise you. Amazing love, Lord. What love is this, oh God? We can find this anywhere else, Jesus. It's only in the cross. The cross of Jesus Christ. It never changed. Stay the same, God. You never change. You are the same. great, so amazing, Jesus, that brought us where we are today, God. You have forgiven us. You have washed away our sins. You have given us a new place, a new identity, Lord. We are nothing in our own, Jesus Christ. Oh God, and right now, Lord, we just want to celebrate this kind of love. We just want to praise you for dying on the cross, for giving your life for us, Jesus. Thank you, Lord. Oh God, it's you that we came here today, Lord God. So we just want to praise you. We just want to give our lives to you. Just want to worship you today. Have your way in us, Lord. Have your way in us. How good and great our loving God is, mga bugto. What a hallelujah to our Lord Jesus Christ. We are here, God, to serve your most precious holy name, O God, and there's nothing else that we wanted to proclaim. There is nothing else but the name of Jesus. Church, this is the day that we are going to celebrate this God that we are serving. And there's no other way. There's no other way but right now to proclaim how good He is. Jesus is the greatest name of all. And with that, we are going to worship Him today. Yes. Let us not be hesitant to speak about this Jesus. Let us not be silent about who He is. For what He has done in our lives, the God who redeemed us, the God who saved us all. Come on, church. Speak right now and tell God how great you are. Hallelujah. And let us all together declare Psalms 107, verses 1 to 9. Give thanks to the Lord, for He is good, for His steadfast love endures forever. Let the redeemed of the Lord say so, whom He has redeemed from trouble and gathered in from the lands, from the east and from the west, from the north and from the south. Some wandered in desert wastes, finding no way to a city to dwell in. Hungry and thirsty, their soul fainted within them. Then they cried to the Lord in their trouble, and He delivered them from their distress. He led them by a straight way till they reached a city to dwell in. Let them thank the Lord for His steadfast love, for His wondrous works to the children of men. For He satisfies the longing soul, and the hungry soul He fills with good things. Hallelujah, bugto! Has the Lord redeemed you? Then speak out. Tell others that we have been redeemed by God. Hallelujah! And He's the one who rescued us. So today, let us proclaim this through our songs and our declarations today. Tayo po ay magpuri sa Panginoon. Hallelujah! Hey! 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 Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan. Amen. Araw-araw di iiwan. Araw-araw, O Diyos. araw-araw, O Diyos. Ano man magin panahon, ano man pagkakataon, ano man magin sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. Araw-araw! Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, hey! Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Ano man magin panahon, ano man magin taon, ano man magin sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Ihayag natin na wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, wala kang katulad. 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 Katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Man magin panahon, ano man pagkakataon, ano man magin sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano man magin panahon, ano man pagkakataon, ano man magin sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. We sing it out! Malaya, malaya, malaya. Lahat ng mga malayang magpuri sa Panginoon, isigaw mo! Hallelujah! Malaya, malaya, malaya. Isigaw mo, malaya ka! Malaya, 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 malaya. Malaya. Ako'y malayang magpuri sa Panginoon, sapagkat ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kaniyang Hallelujah! Naramdaman ko. Thank you, Jesus! Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranas. Sa lahat ng pinalaya ng Panginoon, isigaw mo! Malaya, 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 malaya. Yes, Jesus! Malaya, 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 malaya. Malaya ako! Malaya, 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 malaya. Oh, malaya, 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 malaya. Oh, ang Diyos sa buhay ko'y Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking Lahat tayo, sabay-sabay nating isayaw. Malaya! Malayang sumigaw! Malayang sumayaw! Isayaw mo! Malayang lumundag! Malayang lumipad! Thank you, God! Malayang sumigaw! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking. Once again! Sigaw mo yan! Malaya! Malayang sumigaw! Malayang sumayaw! Malayang lumundag! Sabay-sabay! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Once again, let's sing the kapangyarihan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Salamat sa kalayaan, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. I shall hold to the cross. I shall hold to God alone, for His love has salvaged me. For His love has set me free. For God so loved the world, He gave His only Son. Whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. I shall wait upon the Lord. I shall wait upon His words. Oh, by His grace Jesus' name. I surrender all, surrender all. Now to Christ alone. In Jesus I am saved by His precious blood. His precious blood. I have been set free for the glory of Jesus' name. I surrender all now to Christ alone. In Jesus I am saved. With all of our hearts, let's say, "Thank you, Lord, that you gave your only beloved Son, God, nation." We sing once again, oh. For God so loved the world. Thank you, Lord. Thank you, Lord. That you gave your only Son. So whoever believes will not perish, they shall have eternal life. They shall have eternal life. Oh, we have, Lord, we have that eternal life. invitation right now. Your presence. Come to the Father today, bugto. And we welcome you with open arms. Oh, I know, I know, safe within my Savior's arms. You, Jesus, we have a place to run to. Oh, I'm forgiven. Oh, I hear heaven's angels sing, Father, you are. Oh, we run into your arms. I'm running, running into your arms. Where do we go? You have the word of eternal life. Oh, we run to you, Jesus, because you will never withhold your presence towards us. So we run. I'm running. Oh, I'm running, running. Arms open wide. Your presence is my all, the overwhelming, never-ending, reckless love. Thank you, Jesus. Oh, God, it's your love. It's your love. It chases me down. And I couldn't earn it. I don't deserve it. Till you gave yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, the overwhelming love of God. Your presence is my home. Your presence is my home. Jesus, we run to you again and again, God. 'Cause you will never leave us nor forsake us. You love us from everlasting to everlasting, God. Where could we find this kind of love? But only in your presence. Oh, we thank you, Jesus, for the overwhelming, never-ending, unfailing love that you give us day and day and time and time again. Oh, thank you, Jesus. Come on, church. Thank the Lord because He loved us with an everlasting kind of love. Oh, Jesus. Oh, we thank you, God. We thank you for your presence, God, tonight. Jesus Christ, salamat, O Dios, because you have promised in your word that when we seek you, we will find you, O God. So today, Jesus Christ, reveal yourself to your people, O God. Show us your face, Lord. We want to know you more, O God, because your love is better than life. Therefore, we will glorify you, and all the praises adoration, exaltation belongs to the Lord our God. Hallelujah. Yes, God. Lord, we are sinking into this love that we have received from you. We are drowning into this love that you have shown at the cross. Thank you, God, that regardless of what happened to us yana nga semana, how filthy, how dirty, how messy we are, regardless of mistakes we did, how undeserving, how unworthy we are, still, you consider us worthy at the blood, worthy to be forgiven, to be shown mercy and grace. And this love, God, it keeps us running and running back to your arms. I am praying, Lord, that you will reveal the secrets of your word, and that this will allow us, God, to love better and to seek you more and more in our lives. We need this love, Lord, to remind us that we are ought also to love others. That true satisfaction is never found from a person, but only from you. I pray that before we go home, mapupuno kami, O Dios, han imo gugma, nga padayon, Ginoo, nga nagpupuno han amon mga kasingkasing. This love is so constant, it's so true. It doesn't change, it doesn't alter. It remains steadfast. And we long for more and more of it. The Holy Spirit, work, work in this place. Feel free to do anything you want to do in our hearts. We want to be filled by you. We want to be set aflame. We want to be burned out of our obsession of you, Jesus. Hallelujah. We glorify your most holy name, precious name, the lover of our souls. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga bugtoan, please take your seats. The house full, ano? Puno gud an aton balay. Hallelujah. May mga seats na po kita dida front if you would like to also to occupy. I hope every one of us is comfortable wherever we are seated. And I would like also to greet an aton mga online viewers. If you're watching our live streaming, we are so blessed to have you, and I pray nga an word ni Lord, ano, mag-bless sa iyo mga kasingkasing gihapon. Ugtuan, hirani na an February 14. Kumusta iyo preparation? Balita, no, mas nagpe-prepare lugod kita naton mga church activities about love. Hin-o dinhi an excited nga umattend han kanan students han True Love Waits, ano? Praise God. How about an singles night? Hin-o dinhi an mga excited na? Kay hirani na, ano? An mga couple, may-ada gihapon kita night, ano, for the couple. So don't worry. Any season you are, may-ada po kami gin-prepare nga mga activities. But we must be excited right now, bugto han aton word gihapon. Ha pagpatikang, I know very familiar kamo hini kay nakit-an na niyo ini hiya. Di ba ito hiya? Nagin sikat ito hiya nga penguin. Yana nga January. Kaw, cute, ano, ita la, oda. Yana nga January 2026. Actually, that's a 2007 documentary. So, maiha na ito hiya, almost 10 years nga documentary. So, this is an Adelie penguin. Ngan, an nangyari iya, instead nga bumalik hiya iya colony, waray na hiya bumalik. He instead, the penguin headed, ano, towards the mountains. Waray didto food, waray didto dagat. So, it sparked questions among scientists nga nakada, kay ano? Kay ano hiya nga nag-iniba? Kay ano nga gusto niya mag-march toward its certain death? Tas nagin sikat hiya ha TikTok and other social media. It's because other people would pertain nga mayakan ito hira, "Hala, ako ito nga penguin. Gusto ko ito nga, gusto ko magin penguin." Pero they're not literally. Siyempre, kay siyempre, cute man hira. Pero nakaka-relate an iba nga mga tawo in terms of self-isolation, feeling mo nga out of place ka, or you just want to feel alone. This February, mga kabugtoan, ano, not everyone is in love. So, diri ibig sabihin nga February, tanan kita makakaabat kita han love. Because some of us might be, have entered this church, ano, nga heartbroken ka. May-ada dinhi mga broken-hearted. Or, some of us, sadly, just lost a loved one. May-ada gihapon ha aton barely nagsu-survive, ano, nga instead nga mag-date-date yana nga February, igsi-save na la hiya para maka-survive la. Or some of us here, may mga relationship siguro, ano, that are on already the verge of being separated. So this is where the truth that we need a constant, steady, unfailing love comes in. Asya kailangan naton an klase han gugma, hano, nga diri nagbabag-o, nga diri napakyas. And that love is only found in the Lord. And we can experience that love inside this church. Have you found love in this place? Amen. Grabe karadamo ta, hano, nga naghigugmaay. Nasiring nga ni Jesus, "You will be known as my disciple if you love one another." And so we keep on coming back and back to this church kay dinhi naton naaabat an gugma nga diri naton ma-experience outside. So you are surrounded by people right now, hano, if you turn left and right. So, gintutdoan ka hito nga mga tawo paano maghigugma. So, please, thank your seatmate, pakisiring ha iya, "Thank you for making me feel loved." Yee! Nakakakilig, ano? Grabe talaga. So, thank you han love nga imo ginahatag ha akon. O, diri man niya romantic, but it's the kind of love, hano, that mawa-warm ka la because it's the love of Jesus nga iya ginpapa-feel towards you. So if you are not in love in this month, well, that's okay. Okay la ito hiya, bugto. Ayaw ka pressure. Tapos, ayaw pag-compare han imo season. Because the most important thing is you are filled this month with God's own love. Pinakaimportante, an pinakamarasa gud an gugma nga ginpakita aton ni Lord. And so this leads to our theme. Nagilinakat la gihap ini nga penguin. Okay, our theme is Loved Over a Million Love Letters. Ada pwede hiya, ha? Feeling ko nakaka-receive kamo love letter. Kay grabe iyo, ano, reaction. So, ada Luke chapter 15, verses 25 to 32. So, read the passage with me, mga bugtoan. Meanwhile, the older son was in the fields working. When he returned home, he heard music and dancing in the house, and he asked one of the servants what was going on. "Your brother is back," he was told, "and your father has killed the fattened calf. We are celebrating because of his safe return." The older brother was angry and wouldn't go in. His father came out and begged him. But he replied, "All these years, I've slaved for you and never once refused to do a single thing you told me to. And in all that time, you never gave me even one young goat for a feast with my friends. Yet when this son of yours comes back after squandering your money on prostitutes, you celebrate by killing the fattened calf." His father said to him, "Look, dear son, you have always stayed by me and everything I have is yours. We had to celebrate this happy day, for your brother was dead and has come back to life. He was lost, but now he is found." Nakaopya an passage, mga bugtoan, no? May the Lord bless His words reading. Luke chapter 15 is set at a time when the tax collectors and sinners befriended with Jesus. So, ini nga panahon, hi Jesus, he talked with the sinners, he laughed, ano, he bonded with the tax collectors, nga an siya ginkakadirian han mga religious authorities. Because these authorities believed that holiness required strict separation from those considered nga mga morally impure. So they believed nga magigin holy ka la if diri ka magsinapit han mga diri holy. Pwede na ito, ano? So, paano it im sapit, ano, unholy hiya? So, matatapnan ka han iya pagigin mahugaw. And that's what the religious authorities believe. That's why they kept on asking Jesus, why? Kay ano nakikigbond ka ha ira nga they are considered as impure? And as a response, Jesus told a series of three parables, which you all know. Una is the lost sheep, the parable of the lost sheep, which is ginkanta naton kanina. The parable of the lost coin, and the parable of the lost son, or other translation of the Bible, the parable of the prodigal son. Prodigal means magasto, nagiginasto. The actions of the younger son, as we all know, hano, was very offensive. Kay maaram kita nga an iya inheritance, gusto niya gi-insist nga makuha niya. As if he was wishing nga unta mamatay na an iya papa para makuha niya an iya inheritance. Which is also a dishonor in a society nga very valued an family. So, when we read the story, ayan na, nag-squander na hiya, damo iya mga babayi, gingginasto niya, until such time na waray na hiya bisan usa nga piso, nga an kakaon na la niya bugto is an tubong han mga baboy. Sugad na ito nangyari ha iya nga loss ngan destruction. So, his senses came back and he thought, "Mas okay na la kon umukoy ako ha balay. Bumalik ako bisan servant la ako. Lowest of the servants." So the son came back. And he was shocked to know that his father was waiting for him at the door. The father ran back to him. He hugged him. And then, his full restoration to sonship happened. Di ba, grabe an pag-pamper han tatay ha iya. So we have learned that no matter how far you have already gone away from the Lord, you can always run back to Him and He will accept you with arms wide open. Sugad ito bugto an klaseng gugma nga may-ada an Ginoo. And Jesus revealed that to the religious authorities because they thought nga magigin obedient ngani hira, that's already enough. But they didn't know that the Lord is a forgiving God. As long as may-ada ka repentant nga kasingkasing, then the Lord could restore you fully. Aside from that, nagin malipayon na kita han story kay makatarangis, di ba? Pero ha mga audience ni Jesus, diri hiya makatarangis. The audience didn't cry out of the story because they knew that that son deserved public shaming. Kay siyempre, di ba, bumaya hiya han panimalay. Gin-humiliate niya iya papa. Hito kasi nga time, deserve talaga it anak nga maparusahan or maka-receive hiya public shaming if he did so to his family. So, napausa hira kay ano sugad nga gin-hug lugod kuno niya an iya papa. Asya ito nga hi Jesus i-emphasize, ano, the true kind of love that the Father has for us. It's not condemning, it's not judging, it's so forgiving and merciful. Now, the latter part of the passage, which is an aton passage, mga kabugtoan, it is a shock to us nga may-ada ngay-an usa pa nga character. May-ada ngay-an bugto ini nga iya anak, may-ada hiya kuya. Ngan asya ito an aton pag-iristoryahan yana nga aga. Because we have known more about the younger son, but let's talk about the elder son. For sure, mga bugtoan, makaka-relate kamo hini sobra, kay mga kuya man ada kamo, di ba? Ngan mga anak kamo han iyo mga parents. Let's read verse 25. In this parable, the elder son is a working household manager. As revealed in this verse, meanwhile kuno, while naga-hug an father pati younger son, busy hi elder son pagtimangno han field or an ira pinaka-ari-arian. According here, if you are the firstborn, You will not be tasked with the simple labor. So, diri ka iga-assign ha mga panilhig, ha panhugas, ha panlimpyo, ha pantanom, no. Yours is automatically manager ka na, supervisor ka na. An siya ngani nga maupay han culture before kay if you are the eldest, automatically the inheritance will go to you, a big chunk of it. Tapos, magigin manager ka kon may mga business, kon may mga ari-arian, ha imo ito hiya. So, we consider the elder son the father's right hand. Ikaduha, damo iya task. An siya la ini an maguol. Kay since lalaki ka, ha imo talaga an mga task. For example, mga agricultural work, ikaw magtitimangno han mga servants niyo, may mga harvesting schedule, tapos ikaw magbahala mag-protect han assets han iyo family. So, may-ada ba dinhi mga eldest son or eldest daughter? Tas ginmanahan na kamo han tuna. May-ada ito dinhi, nababatian ko may-ada na ira naka-reserve nga tuna. Tapos, or may-ada na mga, ano pa ini, mga insurance benefits nga naghihintay ha iyo in the future. So, kailangan timangnoon mo hito, bugto. Aside hito, bugto, hiya gihapon kailangan ig-protect niya an dignity han family. For example, an nag-iniba ini nga younger son, ini nga iya bugto, hiya ito an nagre-receive han public shaming kay, syempre, your family would appear like diri maupay an pagtimangno ha anak, nag-inaragway, so diri maupay an standing. So, kailangan hi elder son, strong la hiya. Kailangan ipakita niya nga, "Okay la kami. Happy la kami, kita la kami ni Papa, happy la kami." Or, he had to work diligently, like nothing happened. So that ada la gihapon an ira pinaka-familial image. Even though he had authority and worked hard, the elder son was not very emotionally involved at home. Ada hiya ha balay, pero iya kasingkasing hirayo. Kumbaga, even though he never left his father's house, his heart was as distant as his younger brother. Which is more painful, no? Kay ada ka ha sulod han iyo panimalay, bugto, pero it's like you are not part of the family. Let's talk about our first point, about this brother. The child that they never had to worry about. Bugto, ikaw ba ito nga anak nga independent, strong, risk taker, financial supporter of the family, and diri ka kakabarak-an han imo parents kay kaya mo la, di ba? Tapos, diri ka gud nakakamusta, it's because you have that kind of pain. Nasiring ha verse 25, "When he returned home, he heard music and dancing in the house." So, pag-uli niya, na-shock hiya, kay ano nga may party-party? Nga baga, dapat ngani magin sad hira kay waray an iya younger brother. And then, he might also observe nga his father had been for a long time crying, sad, di ba? Or in grief because of his lost brother. So, while the father is running, this son never left home. He is not a source of burden to his father. Busy hiya. Asya iton iya panigamnan, bugto. Busy hiya. Damo iya ginhihinimo iya life. Hirayo iya kasingkasing. It's because he believed that the father is not a parent to be loved, but a master to be served. If nabasa naton na passage, di ba? Nasiring man niya didto, "Tanan kuno nga imo ginsugo, every single one of them, ginsunod ko ito hiya. Waray ak hito may ginlikayan. Tanan ito gin-follow ko." So, pain ito niya, bugto, nga feeling niya iya papa is a master. So, when he returns, the noise was so unsettling to him. Nadi-distract hiya ura-ura. And so, nasiring ha verse 26, he asked one of the servants, "Ano nangyayari? Kay ano may handa?" May-ada ba ito instance, bugto, nga pag-uli nimo iyo balay, may-ada la marasa an sura, tapos may mga bisita, tas imo Imo parents, nagcha-cha-cha na hira. Namo nangyayari ha ira. Di ba? Tas mga busy na, mga nagkakalisang na it mga kabugtokan. Tas diri ka maaram ano an rason. Pero ikaw happy ka la kay may pagkaon, di ba? Malipayon ka la kay damo it imo pwede makuan, makonsum. Makonsum. Ma-devour. Bali, tabok, ini hiya. Nag-ask hiya kay ano nga may mga saragyaw. Yeah, usually it happened before if may-ada talaga celebration. Unusual man before, diri man kita sugad han mga Israelites nga danay la talaga may celebration. If magkamay-ada celebration, that means it's really community-based. Damo an apektado nga mga balay. Unlike ha us nga pag birthday, di ba? Or blowout nimo, mas okay kon panimalay la kay nagtitipid. Diri kaya an panbaranggayan. And so he asked, ano, but we would question why he didn't ask his father. Why would he ask the servant and not the father? It reveals the emotional distance of the child toward the parent. Do we have that emotional distance yana bugto? An nauli kita pero waray asihay an imo parent. Ikaw pati im parent. Or imo bugto. This means, ano, that obedience without relationship eventually produces resentment. Even if obedient ka nga anak bugto, if waray ka relasyon, maupay nga relasyon, hito nga tawo or ha imo parent, mag-iinuba ka. Mantutumboy ka, han mga pinambuhat nimo, isusumbat nimo an imo mga pinanhahatag. And that's the reason why may mga familial conflicts. And I experienced that ha akon family nga. And worst adto was, may group chat man kami hito. Tas, grabe iton aragway, kay syempre damo kami. Pag damo talaga it iyo pamilya, uso it aragway. Kay adi mabaton, ma-chat, adi, hala, sige. Mag-aragway kamo. So, mabasa mo ito, magsakit talaga nga mga words kay damo it ira mga kaubahon. Tas, an siya nato, nantutumboy han mga ginbuhat, nagpadara, so, dinhi, tapos sugad ka hito. Tapos, an siya ito niya mga kabugtoan. That's the reality of Filipino families. Ngan. I know, nakaka-relate kamo. Amen? Nakaka-relate ba, mga aragway? Oh, grabe, apo. This single sentence, bugto, exposes the heart posture of the old brother. He's physically near the house, but relationally far from it. Maybe, bugto, you are always with your spouse or boyfriend, but mas malamig pa kayo kaysa sa amihan. Di ba? Bangin, sorry to, bugto. Or ada ka hito nga ministry, pero you are not really doing the ministry. Member ka la dida. Ada ka iyo balay, pero it's like you're out of place. I've been doing recollection for 8 years, bugto. And one of the common issues han mga youth is an ira relationship ha ira parent. Pero gud ito hira, pinaka reason nga magtitinangis hira hin bonggang-bongga. May-ada ito na ambulance na la hiya. Tungod han iya pagtinangis. So ako ito nabaraka na kami na, may-ada na ambulance. Hyperventilate na an person. Tapos, an siya to, mga, kuan, mga conflict with the family. So, grabe ha tangis. According to the statistics han 2021 by YAFS 5, 18% of all youth lived with their mothers only. Kadamo, bugto. So, mama la. 4% naman ha papa la. 7% naman, mostly ha ira grandparents. Waray talagan biological parents. And when these youth were asked, kay ano, waray an parents? Kay an parent kuno working away, danay abroad or adto iba nga lugar. Marital separation, 38%. Mas dako hi parent working away, 45%. Ngan death of any parent is 17%. And what's unsettling about the result is, pag both ngani kuno father and mother, or either one of them, diri present han pagdako han bata, a higher likelihood of early school leaving, teenage pregnancy, and cohabitation happen. So, root cause talaga ini, bugto, an panimalay mismo. So, let's pray that we're going to have a family, ano nga hi Lord an center. So that ano nga klase han pain, ano nga klase han sama kasingkasing, God is able to heal that. Amen. You're going to break the cycle. Ha imo magtitikang, ano, an relationship nga bug-os nga pamilya. That's the reason why you are in this church. God called you to be a model to them. And you are the reason why your family is going to be won to the Lord. Amen. Target naton ito, mga kabugtoan. And there are many people nowadays who don't have good relationship with their parents. And sadly, we Christians are not exempted with that. Being faithful or spiritual doesn't mean automatically tanan nga family problem mafi-fix hiya dayon. But an maupay is adi kita simbahan. You have your cell group, di ba? You have your Christian friend. We have the Bible that will help us, bugto, to fix any problem that we encounter inside the home. If may-ada man dapat unahon, bugto, i-prioritize naton nga ayuson, that's our home. Hira an pinakauna nga ministry naton. Hira an pinakauna nga dapat naton ig-win dida kan Lord. A common struggle also for young people nowadays are the pressure and responsibilities, like the elder son. An guol na hiya, damo na mga responsibilities niya. Siguro on your part, nag-ieskwela ka pa la, may-ada ka na task nga nagpe-prepare ha imo after you graduate, di ba? Kailangan buligan mo nimo bugto, kailangan ipaeskwelahon mo nimo umangkon. So, waray ka pa ngani diploma, may naka-reserve na ha imo nga kamada. Tapos, yung mga young adults, danay kinukurian pagse-save for themselves kay kailangan man unahon, syempre, buligan an pamilya. Paeskwelahon mo imo bugto, di mapadara ka naman, danay nagigin challenge gihapon hiya. That's why a lot of people nowadays, ano, nakaka-relate hini nga mga nagin sikat. Nga mga, ala, di nga yan, oo. So, ito niya, nagtitikadamo, bugto, nagtitikadamo an mga anak nga waray parents nga nag-aalaga ira. This is alarming kay nahitaas an percentage. Ayan, hi Joy. Kilala niyo hi Joy? Hin-o man ni Joy? Ano iya nga palabas? Joy. Hi kuan ini hiya, ha? Hello, Love, Goodbye. Hello, Love, Goodbye. Way nakita na kami iton hiya. May mga kinikilig pa ko dito pag nagkikita. So, ini hi Joy, hano, hiya an classic ate, mga classic ate nga breadwinner han ira panimalay. Nga hiya, gin-give up niya an iya dream para mabuligan an iya family, but kinurian na hiya, nagul-an na hiya, it's because diri na hiya nag-rest, nahadlok hiya ma-fail iya family. She carried everyone, but waray nagki-carry ha iya. And then, iya famous line, ano hiya? "Selfish na ba kuno ako if ngayon pipiliin ko naman yung sarili ko?" Oh, kadadrama ni Ate Joy. Sanglit maupay na la, may-ada hiya Alden. Kailangan may-ada ka Alden ha imo life. Oh, di ba, ni Bobby? Eh, pamilyar ni mga Bobby. Hi Bobby naman. Kilala niyo hi Bobby? Di ba, hiya an ate ha Four Sisters and a Wedding. Ano an sikat nga line niya? Oh, pag-aram kami ito, di ba? Sinubad ngani ito niya. Pero parang galit, parang galit ka. Gana si Tia. Tapos, parang kasalanan ko. Nayakan ito hi Bobby girl. Strong iya, bugto, very outspoken. Tapos, kuan niya, direct for, ano pa ito? Direct to the point pag nagyayakan or sarcastic. Hiya naman, she was considered to be selfish, cold, and difficult. Kay nagtrabaho hiya iba nga lugar, and waray hiya nagin ever sacrificing child. Kay nag-separate hiya an iya kinabuhi. So, an iya pain na-accumulate, asya ito nga nag-burst out hiya. Asya ini an mga ate or mga kuya nga ginko-consider nga mga sobra na, sobra ka na. It's because the pain has been ignored for too long. And lastly, ito ini, nagin uso gihap ini hiya, hi Mana Bettina. Ano niya drama? Can't Buy Me Love. Oo. Di ba an iya famous line, nasiring hiya nga, "I'm not strong kuno, I tried to be, but I have no one else." So, nakakasad, ano, ngan ini hiya, Iba ngay-an struggle liwat hit middle child. Kay may mga struggle ngay-an it kada number an pamilya. Iba an struggle ni eldest, iba an struggle ni youngest, iba gihapon kuno hi middle. Hin-o dinhi mga middle child? Hin-o mga middle child dinhi? Hira kuno tinatawag nga mga anino. Mga anino ini hira, tas kay an reason nito is, syempre, an mga extremes man an nahalata or nano-notice. Di ba, hi youngest pati eldest mga extremes. So, ini mga shadow la ini hira. Tapos, mga peacemaker, pag nag-aragway kuno it pamilya, hira ini it nagpapabutnga, mga peacemaker. Tapos, aside dito, mga responsible ini hira. An ira la kuno way para mag-stand out hira is to be perfect. To look perfect. Para makita la hira. So, kung napansin niyo, naka-blue hira tanan, ano? So, kung naka-blue ka yana bugto, bangin man balitaw. Hain ka ha ira tulo bugto, an strong, independent, an middle child, an breadwinner? Depende han kahusay. Oh, balitaw. May-ada gud talaga ito dida, makaka-relate kita nga character, no? But don't worry, bugto, because the Lord sees you. Hini nga season mo yana, you have to endure. Pero one day you're going to finally reap the harvest of your hard work. And I believe nga hi Lord diri allow nga ma-stuck ka hito nga situation. As long as you obey Jesus, as long as you have Him in your life, you will not be defeated and you will be blessed in your life. You are highly favored, bugto, and the goodness of the Lord is going to chase after you. Amen? Nag-explain ini bugto nga servant han eldest brother. Di kay ano kuno may saragyaw, sige. Nasiring an servant nga, an imo kuno bugto, bumalik na. Tapos, an imo kuno papa nagpahanda. And we are celebrating kay finally bumalik na an imo bugto. Diri ka ba happy? So, an nangyari di, mga bugtoan, nagkamay-ada insecurity an eldest. Hi elder. Kay ginhandaan hiya. Ay, ginhandaan an iya bugto. Ngan, before we talk about it, napansin naton, ano, nga grabe mag-prepare an papa. It relationship naton talaga kan Lord, it's not transactional. It's relational. Nga pag malain ka ngani ha imo parent, an imo parent malain gihap ha imo, diri. It's relational as long as you repent. Di ba? An mapapansin naton it parents nga grabe hira magpasaylo, grabe hira mag-intindi, kape-patient nira. Bisan mag-iniba ka ha ira, they will still love you the same. And na-reflect ito han love nga may-ada an Ginoo ha aton, bugto. It's relational. The father doesn't dwell on the mistakes of the son. He focuses on the present reality of the restoration. So, nag-inisog ini nga iya brother. Diri niya ma-accept nga was expecting nga iisgan niya an anak nga nawara or ig-punish an iya anak nga nag-iniba. So he was so angry and he didn't join in the celebration. Waray hiya makig-celebrate han iya bugto. Do you remember hini nga episode ha KMJS, an pulis hiya? O, basketball player, di ba, apo? Hain ka na, apo? Adi, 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 adi. An iya mama Korean. An siya ito nga bagat Intsik-Intsik hiya. Bangin man la tungod Intsik ka. Mga bugto, Korean iya mama, tapos 31 years, waray hira mag-upod-upod. Like, diri niya maaram kon hain iya mama. Ngan kon hin-o talaga ini nga iya mama. So, nagpabulig hiya, may-ada naman ito social media, nag-ask-ask hiya, pero waray may bumulig. May-ada TV ha Korea, ada TV Chosun. TV Imida. TV Chosun. As 5 months no ginbiniling ini nga iya mama. And finally, nabilngan an iya mama, tapos di ba makatarangis an ira pagkikita, babagyan K-drama nga ungod. Matarangis hiya ngan, imagine that, grabe an joy. Kon may-ada ka bugto nga nawara, ano it mafe-feel pag nakabalik na hiya? Di ba, malilipay, maghahanda talaga literal ito it imo parent, "Ano imo gusto? Sige ka, nilaga." So dito, "Hala, sige, charatsa kita kayo." Bumalik gihap ini nga imo bugto nga pasaway. Di ba? Kumbaga, mag-celebrate, but not this eldest son. Kabi-bitter iya kasingkasing. Grabe nga resentment. An term han Bible is anger. Kauriton na talaga hiya. Gusto niya, igyakan na ini nga iya mga inaabat ha iya life. And he reacted differently, which revealed his inner conflict and his misunderstanding of grace. Na-misinterpret niya an love han iya father. Nakaniring niya, diri talaga iya love han father. Mafe-feel naton an iya ginyakan ha verse 29. When he said, "I've slaved for you." O, loyal ako ha imo, Papa. I served you, nagin dutiful ako. Tanan nga akon oras, energy, ginhatag ko ha imo. Imagine an iya term, di ba? Kumbaga, nagpakayaya ako ha imo. Nagpakaalipin ako ha imo. Ano pa? Naano pa hiya an iya mga rant didi? "Never once refused to do a single thing you told me to." Tanan nga iya sugo, ginsusugot niya, bugto. Gin-ihap ito niya. Bisan ano it iya naabat, bisan nadiri hiya, bisan kapoy hiya, go. "Sige, sige pa, sugoa pa ako." He wanted to please the Father. Ngan sometimes, this is also connected to us, na mga Christians, nga we thought, ano, following what the Bible is telling us will make us please the Father. No. An makaka-please la Father is your relationship with Him that is anchored on the Word. Di ba it imo parent, diri ka niya love tungod han imo mga ginbibinuhat. An same pa ito, Ate Erica, she loves Ray because primarily, anak hiya ni Ate Erica. That's the fact. Enough na ito hiya. Kay tungod anak ka han Ginoo, then the Lord is pleased in looking at you. So, kaniring hini nga iya anak, nga pag damo iya kamada, guol, di ba? Tanan nga energy gin-spend niya. But he overlooked his relationship with the Father. It's not love anymore. It's a burden. Pag love mo it tawo, bugto, tungod may nakukuha ka, it's not love. Or love mo it tawo tungod nga gusto mo hiya palipayon, it's not love. The true definition of love is, it's choosing someone regardless of who the person is. Kon may-ada man ha ira duwa nga mas naghigugma, that's the father. Kasi may right hi father nga palayason an iya anak. No. Di ba? But adi nga anak niya nagsinugot, pero nag-inosog iya papa, that's not really love. Nasiring man ani nga iya anak, "You never gave me even one young goat for a feast with my friends." Never mo ako ginhandaan. Never mo gintagan ak hito nga iyo karne. So, gin-expect niya han ma-celebrate hiya or ma-notice hiya. You can feel the elder son's pain because he wasn't given the fattened calf like his younger brother. He felt unappreciated. And I want to emphasize this, bugto, nga even if we are Christians, we could feel this way. Danay, we think that we are not celebrated ha workplace. Kay ba man, an iba, diri naiisgan, pero ikaw naiisgan ka, di ba? Or an iba may position, so nakakapapirma-pirmi, hi ikaw, damo pa it yakan anay before ka pirmahan. Diri ka paborito han imo family. Waray ka pa maka-blow han cake. Kay diri ka nahandaan. Di ba? Or an bata ka pa, nahuram-huram ka la han mga uyagan. Diri ka talaga ginpapalitan. Kasi an imo bugto la an ginpapalitan. May-ada to news ha Apayao nga nabasahan ko adto hiya. May-ada daughter ha Apayao nga na-trending kay grabe an iya tantrums. Kay waray kuno hiya handai han iya mama. Tas na-trending hiya kay grabe niya kaisog. Tas ito nga, maglain na niya iya mama. Di ba kay bangin intawon, waray talaga kwarta aton parents. So, ma-understand na la kita. Tas an classmate han akon umangkon, my mother said kanina nga 18th birthday kuno niya, gin-surprise na la hiya akon umangkon kay iya papa kuno waray hiya handai. O, bisan pansit, waray. So, akon umangkon na la nag-surprise para hito nga iya classmate, 18th birthday. So, maybe you're not also the favorite ha cell group. May-ada kita mga thoughts nga, an iba nagpipinasaway, ako ngani pirmi ak na-attend, pero ako lugod it naiisgan. Di ba? Or, ikaw it diri paura. Ngan because of this, nagkamay-ada resentment to the cell leader because we thought nga na-matter an pagpaura ha pag-serve kan Lord, diri, bugto. We are just servants. Servants kita, mga bugto. Diri kita nag-earn han affirmation, han please ha tawo. Maybe you're not the favorite friend. Di ba, ha TikTok, uso ito nga, ikaw kuno nag-sinurprise, pero ikaw an diri nasu-surprise. Ikaw an nagpipinangamusta, pero ikaw an diri nakukumusta. Ngan may-ada ito instance sa akon nga na-shock gad la ako. Pero I thank God nga when you have the love of the Lord, ano, bisan diri mo ito ma-receive, you are unmoved and unshaken. Kay before, ano, agso ba kita maka-receive surprises sa akon advisory during Teachers' Day. Pero han waray na ako advisory, so, diri ka naman ito makakarawat kay, di ba, iba man ito it ira igpapa-surprise. And then, okay man la ito ha akon nga waray. Kay kun may-ada, it will warm your heart. Pero you are enough bisan waray. Kasi the non-believers, mag-iinisog ito ha ira klase. May-ada kita mga ka-workmates. Actually, duwa adto hira nga ako nabaroan. Nag-leave ha ira group chat kay waray ka-surprise. May-ada ka may sugad hito nga mga teacher. Or ikaw gihapon sugad ka hito nga teacher ka. Kay may-ada ito gin-inisgan it mga kuan, mga klase. Tas nag-iba na, nag-iba na an mood ni teacher kay diri na hiya napapakali. Nag-expect hiya nga may nag-iinaragwa ha iyo classroom, tapos, surprise. Waray man, waray nangyari. Literal talaga nga may nag-iinaragway la. Oo. Tapos may-ada naman gihap kuan, nag-iba na an pagtrato. Pero I thank God kay waray kita sugad ba hito nga klase han longing for recognition. Because we know na an love ni Lord is enough na hiya. Ginfi-fill niya an emptiness naton. Any gap inside our hearts are being filled by the love of the Lord. No, bisan waray, okay la. Kon may-ada man, we will thank the Lord for it. That you are just enough even without them. Let's not be like this eldest son, ano, who refused to enter the celebration out of his comparison and pride and jealousy. Because as we all know, comparison is the thief of joy. It cripples your ability to celebrate others' success. It makes you think you did not receive enough when you did already. An pinakamadali nga way, ano, para patayon mo an something special hit imo life is to compare it with something else. Your life, an imo blessing, especially to duro, your talent. If you compare that with this one, mamamatay an iya value ha imo. If you seek to please men, you will never be able to please God. If you love recognition from people, you will never, ever earn pleasing the Lord. Because in the process, you will forget the blessings that God gave you. Galatians 1:10, "If you seek to please men, you will never be able to please God, or you will never be a servant of God." So let's not, bugto, mourn or cry for this recognition. Kay bangin kita masugad hito nga an trending yana nga, di ba, an secretary han tourism, nababash hiya tungod nga an iya face, bisan na la kuno hain ha mga tourism campaign. She wanted, according, allegedly, she wanted to be recognized kuno. Her name, bisan diin. You don't need that, bugto. If you are contented in your life, then you will be joyful in your life. Waray rason for comparison. It's okay not to receive applause because we have to live in an audience of one. What matters is Jesus telling us, "Well done." Ano man ito nga iya bugto may-ada ka pain ha balay, ha imo cell group, ha workplace? It doesn't matter anymore if paura ka or diri. Because you know that someone died for you. It's already an enough fact, ano, to feel loved. May-ada ba favoritism an papa? Kay ginhandaan man niya an bunso. Never niya nahandaan an iya, ano ito tawag? Panganay. Pamanghod. Oo. May-ada ba favoritism? Waray. Waray hiya favoritism. This father does not show favoritism, and he does not love the younger son more than the older one. Because maybe we have a misinterpretation, ano nga, since may hug, may kiss, may-ada celebration, nga mas love niya an younger. An siya an amazing bugto kan Lord, because it's according to Romans. Romans 2:11, "For God does not show favoritism." It's not true, bugto, nga mas love ni Lord an imo sapit kaysa imo. Or mas love niya an imo spouse kaysa imo. No. Waray favoritism hi Lord. The Father's love isn't about who deserves more. Kasi, in the first place, we don't deserve that love. Kay di ba, tungod han aton mga sala nga ginhimo kan Lord, tungod han aton sins. It's about a different expressions for different needs. Iba an imo need, bugto, nga klase han love. Iba an imo sapit. The younger needed restoration. The older needed reassurance. Both are loved fully. Think of a parent, bugto, with two kids. An usa nag-iiniba, nagpipinasaway, an usa okay la. Hin-o an kailangan special attention? The struggling. But it doesn't mean diri mo higugmaon an imo usa nga anak. Nagigets niyo, bugto? It means, bugto, it's not favoritism, it's a love given to each child's heart. Kun ano an kailangan nimo nga expression han gugma han Ginoo. Others would say, "Okay, hira man ngani an mas blessed, so diri na ak ini mangalagad kan Lord kay diri man ngani hiya nag-answer akon prayers." Pag inaway mo na hi Lord. Kay diri ka niya ginbe-blessed. Or mas paura an imo classmate kaysa imo, so diri ka na la mag-aaram. Tiwas. Di ka la dinhi talaga makaeskwela ever. Or imo mama, diri ka ginpapalitan hin bado. So, waray mo na la hiya asiha bug-os nga semana. Di ba, so kita nga tendencies, mga kabugtoan, ano? But spiritually speaking, there are many churchgoers nowadays who don't have good relationship with the Father. Nasimba kita, pero aton kasingkasing kararayo, ura-ura. Naa-attend kita cell group, pero may-ada kita kasinahon ha aton cell leader. Mga kabugtoan, self-righteousness becomes visible if makikita mo nga na-offend an usa nga tawo kon may-ada usa nga nabalik. Matetest nimo it kasingkasing it tawo kon ikaw successful ka, tas imo sangkay diri. Or ikaw diri ka successful, pero imo sangkay successful na. Dida matetest anong klase han gugma nga may-ada ka. Grace offends those who live by merit. Those who think they are worthy, kay hira an guol, hira an mas damo an task. It offends them. Grace offends them. This elder son symbolizes the Pharisees. An mga Pharisees and religious authorities, bugto, hira an obedient. Hira an elder son nga faithful, diligent, obedient, but self-righteous. They never understood the heart of the Lord. They thought that faith is about following rules. No, it's not. Your faith is based on the love that God has shown you. That's the standard. If hi Lord nagpapasaylo hiya, if hi Lord ginpasaylo ka, if hi Lord compassionate hiya ha mga poor, that's the standard. Diri an imo standard. It's a wrong teaching to say, "Follow this and this and this," but your heart is far from the Lord. That's not good. Remember this quote, "You can be faithful, obedient, hardworking, and still not know the Father's heart." Still, diri mo kilala an imo ginwo-worship. Still, diri mo kilala an imo ginsisimba. If waray ka established nga relationship kan Lord. The younger brother was so different, we know. Ngan kon may-ada man ha ira nga duwa, kon may-ada man naka-experience han extent han love han Father, that's the younger son. And wouldn't you believe nga pag mawara ngani ini nga oldest son, the father would never do the same? No. He would do the same thing. Because that's being the father. Mga bugtoan, waray rason para mag-compare kita or i-devalue mo an love ni Lord. Kasi grabe an love ni Lord. It will always overwhelm you. Promise, bugto, nga even single ka, even if you're overlooked inside your family, even if diri ka mayaman, enough ka la. Malipayon ka, magsiserve ka, magsisimba ka, makanhi ka simbahan nga may kalipay mo kasingkasing. Because you have fully received the love of the Lord. And you will never ever beg for someone to love you. Please understand this. Someone died for you. It's already enough fact nga dapat yana nga semana, every single day of your life, you will never ever beg for someone to love you. Do not insist yourself. You are a precious child of the Lord. Tapos ginsasayang mo imo kasingkasing to someone nga diri ka man ngani higugmaon. Someone died for you and you are settling for less. Question your intention. Kay ano ka naglulong han love han usa nga tawo kon diri man ito same han love han Ginoo? Have the love of the Father that the younger son experienced. For our last point, let's talk about the child who never had to run away again. If you're going to look at the two siblings, may-ada, bugto, rason an younger son para magselos han iya kuya. Kay una han ngatanan, komportable an iya kinabuhi. Ikaduha, dako an time nira han father. Di ba? So, pwede mag-isog an younger brother. "Ay, ikaw ngani, Papa, nakaupod mo ngani hiya hin maiha. Ba, komportable man imo kinabuhi dinhi, kuya." But waray, kahumble niya na, he said, "Okay la akon magin servant hini nga balay, basta mabalik la ako ha imo, Pa." We have to overcome the feeling of just being an option, the need to beg, and the urge to insist ourselves to be loved. Damo it instances, bugto, ha aton life nga diri kita napipili. For example, raffle. Pero dinhi, diri mga napipili. Hala, nakatulo ka na dito nga ticket, day. Di ba, damo na nimo napalit? Ginhatag na la ngani nimo ka-workmate an iya. Kay diri makaka-attend, pero waray talaga. Ata nag-alas 3 na la iton kaagahon kay ada an jackpot. Waray gud talaga. Pero may mga mapalad dinhi, like kay Ate Mabet, 20,000 gad iton iya na. Hi kami, naghinulat kami alas 2. Waray, nagsinugad na la kami ito didto. Bali, ito mga promo ticket, di ba? Pag naka 1,000 ka nga palit, may-ada ito mga raffle-raffle gihapon ha mga mall. Waray man kita kakontak ha akon bug-os nga kinabuhi. Danay tricycle, magsapit kamo, tas di mo kamo kilala, pero hiya an ginpili. Di ba? Kay hiya an hirani. Asa ka ani nasakay, di ba? Kay para idulong ka. Waray. Nagkuan ka na, kumaton la kanto. Ikaw na la nag-adjust para, okay, para harani na la ako. Maburo baktas na ako, di ba? Namimiling na la kita pamaagi kay waray man na diri ra hirayo. Pero, di ba, pag may jowa ka, Balitaw, ha right time na iton hiya. Kay para naduduhol-duhol ka, udog, kay iruman nimo. Others naman, bugto, pinakamasakit kuno nga ranggo an number 2. An number 2 ka. Like, an mga contest ha school, kay, kumbaga, ala, pira na la ito ka point. Ako na unta an champion. Or ha pageant gihapon, di mga sad la ito. Mga first runner-up, mga sad la ito hira. Kon third runner-up ka or second runner-up, but okay ka la. Ha mga picture, malipayon ka la. Siyempre, sayang kasi kay pira na la ito ka pikta or number 2 ka la ha iya. Di ba? Nakakasad ito hiya. This can lead us to being broken-hearted. Broken-hearted means it's an immense feeling of emotional pain. Loss, rejection, and betrayal, and disappointment. Ano, may nakita na kini ha TikTok. Kay TikTok kasi mga kuan na ini, mga medically inclined. May tinatawag ngayon kita nga broken heart syndrome. Or tinatawag, maaram nira tiri kay mga nurses naton, Takotsubo cardiomyopathy. So, ini nga kasingkasing hano, danay tigda hiya, na-stop na la. Tas nuron niyan, ma-pump na liwat. Irregular an iya heartbeat. Ngan, similar kuno to heart attack, may chest pain ka, shortness of breath. This happens, you lose a loved one, girl, or a breakup. According to surgeons, a person can die because of a broken heart. Ungod ngani ito, bugto, hano, you can die. So, too much love can kill you. Ungod talaga ito hiya kanta, bugto. Ay, pag-inura-ura hito nga gugma kay baga, ata, nadiri ka na. Nadiri ka na mabuhi. Di ba? Bugto, ayaw. Kailangan mabuhi ka. That's true, bugto. Imagine, diri disease an makakapatay ha imo. It's your emotion. Imo emosyon, bugto. Delikado hiya kon mag-ura-ura ka na. Sanglit, importante an fruit of self-control. Di ba, an may-ada ka steady heart. Bisan ano mangyari imo, bisan isgan ka, bisan diri ka na sihon, steady la imo heart. Diri ka magigin unshaken. You can heal in Jesus because your case is not hopeless and you are not broken beyond repair. Asya an maupay kan Lord, bugto. Even if broken-hearted ka, kaya ka ni Lord ig-heal. Kaya niya ig-mend an imo broken pieces. Asya dapat mas ma-in love ka lugod kan Lord. Diri ha tawo. Kay tawo, bonus na la ito eh. Pero hi Lord, He's the best thing you're gonna have in your life. Kon may-ada man partner, okay la. Kon waray, okay la. Di ba? Nadiri kamo pag-agree. But hi Siang-Siang nakikit-an ko, nadiri hiya. But if there's a Bible character who was able to overcome the feeling of being a second option, hi Ate Leah ito hiya, di ba, Ate Leah? Ate Leah? Kahusay ngani ni Ate Leah, hano? Tas second la hiya. Feeling ko, grabe na it kahusay ni Rachel baynat anghel. Hi Leah, an oldest daughter ni Laban and the first wife of Jacob. But nakakasad ini an paano hira nagin married kay an love talaga ni Jacob is si Rachel man. Laban deceived the Jacob during the night. An iya ginpasapit hi Leah. So, nagin married na la hira. So, another 7 years, nag-work hi Jacob para ig-earn la hi Rachel. So, duwa na an wife ni Jacob. From the very start, Leah lived with a painful reality. She was married but not loved. Mag-upod hira pero waray gugma. The Bible notes that Jacob loved Rachel more than Leah. Ngan kasakit ito, kay for how many years, makikita mo hira nga sweet hira, di ba? Paura hiya ni Jacob, nagka-cuddle hira, cuddle weather. Ikaw na, sugad ka la hito didto ha imo kwarto. Kay aro man nimo, di ba? Hi Jacob, gin-aalogan hi Rachel, hi ikaw. Masuod-suod ka la hito didto. Di ba? Strong ka la, independent woman na imo life. Oo, tapos, sorry. Kay aro man liwat ni Ate Lea. Ansya ito nga, hi Lea kuno may-ada hiya weak eyes. Ito nga, pirmi na la nagsisinugad hito. Oo, which means, diri ka kuno attractive pagsugad hito. So, ikaw, sugad ka hito. O, may ngani crush nimo. Bahala. Bahala na la. Lagi nga niya. Ah, grabe na, grabe na iyo tawa. Balita. Maaram kamo hi Rachel. Hi Rachel nag-struggle hiya ha infertility. When the Lord saw that Leah was not loved, God opened her womb. She bore sons, while hi Rachel infertile. An sad la kan Leah kay heartbroken man hiya. An ngaran niya mga anak, gin-refer niya an iya misery. For example, an una niya anak hi Reuben. It means, "The Lord has seen my misery." Sunod hi Simeon. "The Lord heard I am not loved." Grabe iton mga ngaran, ano? Simeon. Maupay na la Simon hi pastor. Diri hiya Simeon. Nag-iba gihap. Tas an ikatulo niya anak, ano, gin-expect gud talaga ni Leah nga igla-love na hiya ni Jacob, kay tulo na iya anak. So, ginngaranan niya nga Levi, which means attached or united. But waray la gihap hiya ig-love. So, an ikaupat na, nag-iba na an, iba na an response ni Leah. Nayakan hiya, "This time, I will praise the Lord." He named his next son Judah, which means praise or thanksgiving. Ngan ha line ni Judah, tikang hi Jesus. Di ba kaupay bugto, kaupay an story ni Ate Leah? Ate Leah, kon aadi ka man. Balitaw. No mention of Jacob there. God. It's always God. And yan, in love na lugod yana hi Leah kan Lord. And that time, maaram ko bugto, nasiring ha Genesis 29:35, she stopped having children. Because she thought bearing children will make Jacob fall in love with her. But no. So she stopped having children kasi enough na hiya. Na-meet na niya hi Lord bugto. God allowed Leah to realize she didn't need Jacob to find love. She just needed it from the Lord. Her praise no longer depended on Jacob's affection or proving pinaagi niya mga anak. Leah is the unloved wife, but not the unloved daughter of the Lord. Second to Jacob, but first to her Lord. Rachel was loved, but Leah was remembered. Tungod ha iya, dida nagtikang an line ni Jesus. So if you are overlooked, if you feel unloved, if you feel second ka la ha usa nga tawo, do not be worried. You praise. Ig-praise hi Lord bugto. Pasalamati hiya. Give thanksgiving to the Lord because someone loves you so much, and that is Jesus. So, dapat may-ada kita right response kon ginlilinigwak ka han tawo. Una, recognize that your value is not determined by someone else. So, may ngani nga maraot ka, kapalit-palit ka, di ba? Diri ko ikaw type. Waray ka dapat labot. It na-matter ha imo kon ano it yakan ha Bible, bugto. Asya ini it na-matter ha imo. So, first, second, third, or last ka man, waray ka dapat labot, bugto, because someone died for you in the first place, di ba? Ikaduha, guard your heart from bitterness. Leah had the right nga mag-inisog, magin kontrabida. But no, she wasn't consumed with bitterness. Instead, she prayed and she became thankful. Next, don't chase validation from the person. No. Diri mo ito ma-earn, bugto, if the person don't love you, because that love of the person is not in your hands. Leah tried to win his affection through her children, but she realized her security came from receiving God's love, not Jacob's. Focus on what God can do through you, lastly. Dako an gagamiton ni Lord nga part ha imo life. Ngan sayang kon magbi-broken-hearted ka la. If you are a person who was the Lord, you will be used mightily by the Lord, ano, and your pain, your brokenness is going to become a testimony to other people. So if you have come in this place nga may pain ka, imo shatter imo kasingkasing, nape-pressure ka na kay imo mga ka-cell group may mga asawa na, may mga uyab na. Be different. Be enough. Maabot na la ito para ha imo. God is the God of the overlooked. Defender hi Lord han mga widow, han parentless, han mga homeless, han mga poor, even the brokenhearted. Di ba naano ha Psalm 34:18? The Lord is close to the brokenhearted. The Lord is close to the brokenhearted. You know, brokenhearted in Hebrew, it means smashed in the heart. An kasingkasing gud talaga nga durog. Diri la iyan bug-os-bug-os, but wa gihap ground. Di ba? Napino na hiya, na-shatter na an imo kasingkasing. And what does close mean in Hebrew? A friend sitting right beside you. Sugad ito hi Lord bugto. If you are broken, the Lord is closer to you. Kaupay, no? Bugto, the Lord will never leave you unloved, broken. Pirmi talaga hiya aada ha imo. Any season of your life. Kadi kita ha last verse naton. Nga siring an Papa, we have to celebrate. So restoration must be a cause for joy. Kon may-ada man bumalik ha iyo cell group, praise the Lord. May bumalik man dinhi ha church, praise the Lord. Di ba? May nawara man ha iyo pamilya, bumalik na, praise the Lord. Kay bangin atan, may-ada ka pa mga kauriton ha iya, ha? Di ngani, waray mo iya asihan, nga ada na hiya ha iyo cell group. Again, restoration is a cause for joy. It must be celebrated. Remember what the Bible said. Even if there is one soul nga ma-saved, the whole heaven rejoices. Iba hira mag-rejoice ito bugto. Diri na matter an quantity. Bisan usa la ito hiya nga ma-win nimo kan Lord. Grabe na an pag-rejoice an angels. Ngan imagine the joy, the singing, nga pag-abot nimo ha heaven, di ba? Tanan nga angels sa palakpakan ta, igi-honor hi Lord. Sugad ito hira mag-rejoice, tapos kita diri. Di ba? Dapat ma-feel naton ito nga joy, bugto. And perhaps you didn't notice this, the father has shown his love to both of his sons. Na-state ito ha Bible. Una, na-mention na ni Ate Karen, ano, let me just reiterate this, ha iya preaching. The Kizaza ceremony. An Kizaza is a ritual which means to cut off. Once ngani you were a Jewish son, you lost your inheritance. You brought shame to the community. Bumalik ka ngani, uunahan ka han mga villagers. Magpe-prepare hira han pot, clay pot. Magbe-burn hira han corn or nuts. Igbe-break ito nira ha ground. It means no welcome, no restoration, no return. You brought shame to this community and household. So, han nakit-an han papa, ito nga iya anak, hirayo pa la, gin-unahan na niya an mga villagers to rescue him from being publicly shamed. So it wasn't only a symbolism of love. It was a love on the rescue. Grabe nga love, bugto, ano? Iya gin-angkon an public shame. Instead of allowing that to happen, the father runs to his son before the village can. Ngan kon napansin niyo, grabe an love, bugto, gihapon han papa didi towards the elder son. Pag eldest ka ngani, you have a blessing. It's not true nga na-matter la ha imo an fattened calf. Na-generalize mo na an gugma han father when In the first place, you are the one who is blessed. Di ba? If you're the eldest, like hi Isaac, i-bless unta niya hi Esau, greater blessings. But di ba, diri man niya nakita. Ginlipat hiya, ningada kan Jacob, kay hi Esau, gin-sold niya an iya birthright. Firstborn ka, you have a special status in the family. It means it's a legal and spiritual covenant. Ngan ha verse 28, imagine here the love of the father, di ba? Iya papa ginpamiling hiya. Tas nag-beg pa, kana, api gad amon kay bumalik na an imo anak. Di ba grabe an love han papa? Na-resist hi older brother, pero hiya, no, nag-beg hiya. Bangin nag-kneel down hiya, grabe an iya pakig-istorya ha iya anak. Aside from that, the reassurance, "Dear son, you have always stayed by me and everything I have is yours." Tanan nga may-ada ko imo. Both sons were lost in different ways. One, through rebellion, the other, through self-righteousness. But the father's love remained constant towards both. Bugto, diri mo kailangan hi Cupido yana nga February. Diri mo kailangan mapana niya. Kailangan mo an cross. Asya it magpapa-in love ha imo. Be that child who would never run again this time. Ayaw na pagbalik ha imo old life, bugto. Kalain an imo old life. Kalain aton old life. It was a life without God. We were searching for love nga diri ta ma-experience sa tawo. We were looking for affirmation ha aton parents, kabugtoan nga diri mo na-experience. You wanted to be recognized in your workplace, bugto. But they never do. You have found true love when you have found Jesus. And you sing. You sing, "Lord, my life has entirely changed because of you." If the father opened his arms so wide to the younger son, Jesus' arms were wide open for you at the cross. The love you need this February and every single day is His love. If you think, sobra kararayo mo na kan Lord kay maiha ka na waray diha church, maiha ka na waray attend your cell group, you were doing many mistakes and sins. Jesus would like to pinpoint this. Never mind what you have done. Just come home. Asya la an importante, bugto. When you get hold of that love, ayaw na pagpakawala. 'Cause you have just found the best love ever. Let's all stand. Let's bow our heads, mga kabugtoan. As we come to the presence of our Father, never mind what you have done. You just need to run back to the arms of the Father. Perhaps, bugto, you are that person who have been giving and giving and giving to other people. Na napansin mo, waray nasalin lugod ha imo. For a long time, natirok an pain ha imo kasingkasing. You think you are just okay. But yana gin-reveal ni Lord, diri. Diri ka okay, anak. Maybe you are that person who is going through a broken heart. Sobra kasakit, waray iba nga maaram kundi Lord. Please know right now, the Lord can repair that broken heart. He can mend that heart. The Lord is close to the brokenhearted. Kaniring mo bugto, okay ka na. Gintago mo la ngay-an an imo samad. Maybe you are that person. Ha imo family, you are like a shadow. You don't have a good relationship with your parents. May-ada ka kasinahon. May kaubahon ka. Ma-smile ka ha iya, deep inside, irayo ka. Maybe you are that cell member. May-ada ka pain ha imo cell group. Feeling mo na out of place ka. Maybe you are that person right now who has tried looking for love in this world. Nakig-uyab ka, nag-travel ka, ginpalipay mo an imo mga sangkay, ginpaupay mo an imo image sa social media, nag-excel ka eskwelahan. Still, look at you. You are empty. Run like a prodigal this morning. Tell Jesus, "I'm done. Lord, diri ko na kaya. I can't do this on my own. I need you." Are you pressured, bugto, that others have already received their answers? Hi ikaw nagkasu-survive ka la. And enough na imo an mahuman an adlaw. Mag-iiba na ito yana. You are going to receive the love of Jesus this morning, and you will respond differently. Now that you know that you are the one the Father ran to, do not compete for His love. You belong at His table. Grace has your name on it. You are not an afterthought, bugto. You are not a second option. You are not a plan B. You are not passed over. You are never second best. His love for you is not a leftover. You are the lost sheep that the shepherd looked for while leaving the 99. Your brokenness isn't too much for the Lord. You are a headline in His eyes and not just a footnote. You are always loved, always first. You carry oil. You carry calling. You have a calling, bugto. You carry your fire. That's how important you are in the presence of the Lord. Remember Zechariah 2:8. He's the apple. You are the apple of His eyes. Isaiah 49:16. I have engraved you on the palm of Matthew 10:30-31, even the hairs of your head are all numbered. You are worth more than many sparrows. Isaiah 43:4, you are precious and honored in my sight, and I love you. What a love. What a love it is. Lord Jesus, come before you. Morning, just as we are. We are not fixed, not cleaned up, not pretending to be strong anymore. Lord, there are those who feel broken and overlooked. Those who have been so strong for everyone else but feel empty inside. I pray that your presence will cover them right now. Those who have served, loved, and sacrificed, yet feel unseen right now, we lay down the weight we have been holding for so long, Lord, and we place it at your feet. And we pray especially, God, for those who think that they are sinful to come to you. Those who believe that their mistakes are so many them, God. Remind them right now that you are not afraid of their sin. You want them to come back to you. Thank you, Jesus, for this love that we have not earned. Thank you that you do not ask for us to be perfect before coming to you. You only ask us to come right now. Heal the broken hearts. Restore the weary soul. Lift the heads of those who feel unworthy. Let them know that this altar is not a place of judgment. This is a place of your mercy, of your forgiveness, and new beginnings. We receive your love, God. We receive your forgiveness. What a love, what a love, what a love. I'm returning to the secret place, just an altar and a flame. Love is found here in our sacred space. I hear your voice, I see your face. You're still my first love, and you're still my only one. You're still my first love, and you're still my only one. This love would only come from you, Jesus, Jesus. There's a table just for you and me. Break the bread and pour the wine. Perfect union, nothing in between. I am yours and you are mine. Still, you're still my first love. Oh, you're still my only. I'm still in love with you. You're still my first love. Oh, you're still. Tell Jesus is still the one that you long for. You're still. I need you, Lord. You're still my only one. And you're still my first love. You're still my only one. Come running, come running, come running, come running. I feel my heart beating out of my chest. I wanna stay forever like this. May the flame of my heart is feeling. I wanna burn forever. you need this love? Are you looking for love? Are you yearning for this love? Searching for this love? You're thirsty for this love? Hallelujah. Forever like this. I feel my heart beating out of my chest. I wanna live forever like this. Make the flame of my heart always be lit. I wanna live forever just like this. You're still my first love. Waray nag-iba, O Diyos. You're still my only. We need you, Father. You're still my first love. And you're still my, I feel my heart. And I feel my heart beating out of my chest. I wanna let me burn for you, Lord. May the flame of my heart always be lit. I wanna burn, I wanna burn for you. I wanna stay forever. I wanna stay in your love. Fill me up. Your love is wild. Your love is wild. Before we leave this place, receive the extent of His love. His arms are open wide at the cross. If you think you're too sinful to come to Him, come to the altar of the Lord. Receive this love that you long for. Your love is wild. Your love is wild for me. Your love is wild. Your love is wild for me. Your love is wild. Your love is wild for me. Your love is wild. I can't get enough of this love. Your love is wild. Your love is wild for me. Your love is wild. Your love is wild for me. Your love is wild. Your love is wild for me. Your love is wild. Your love, you're still mine. Oh, you're still my only one. And you're still my first love. You're still my Redefine what love is, Lord. Redefine what love is. It's not something that other people can give you. It's not something that will validate you. It's not something that is temporary. His love is so consistent, so steady, so constant, so enveloping, so encompassing, so high, so wide, so deep. Thank you, Jesus, for this love. Hallelujah. is why, your love is wild for me. It's so wild, it's so wild. Love is wild for me. Love is wild. Love is wild for me. Love is wild. Love is wild for me. I'm falling in love with you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Diri ka nagbabag-o, O Dios. Waray magbag-o an imo gugma. Sugad la gihap han una ko ikaw nga nakilala, hasta yana, sugad la gihap an imo gugma. The love of the Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless your people. It's not time for us, Lord, to please the world, to beg for the world, to long for the world, when we already have everything that we need. Jesus, the lover of my soul, we fall in love with you every day, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Your love is so amazing, God. As we end this service, Lord, we just want to celebrate, Lord, gaano ka maupay. Thank you, God, because we are all like the younger son. We are lost. We are sinner. We are totally nothing. And yet you still love us and run towards us, oh God. Lord, grabe ka powerful an imo love magpakusog ha amon. Grabe ka powerful an imo love mag-carry ha amon. And we want to leave this place, oh God, with your love in our hearts, Lord. Bugto, you will surely love differently the moment you receive and experience the love of the Father. Maybe you thought you need chocolates, you need assurance from someone. Maybe you thought you need material things to feel loved, to feel valued. Bugto, what you need is Jesus Christ. Waray na iba nga mas pinaka the best nga i-express an love ni Lord, but only through the cross of Jesus. And this is what we need. Yes, God. Thank you, Lord. Now, God, we just want to sink deeper into your love, to meditate on it, Lord God. How you carry us every day, how you have provided us every day, how you protected us every day, Lord God. How you strengthen us every day when we feel afraid, when we feel weak, when we feel nothing, God. You are there for us, Jesus. Standing here in your presence, in a peace so relentless, I am won by perfect love. I'm wide awake, drawing close. When I'm lost, you pursue me. Lift my head to see your glory, Lord of all. So beautiful. You're sheltered, captivated by the splendor of your face. My secret place, I'm wide awake, drawing close, steered by grace, and all my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Oh, it's your love. Your love so deep is washing over me. Your face is all I see. You are my everything. Jesus Christ, you are my only desire. Lord, hear my only cry. To know you all my life. Your love so deep is washing over me. Your face is all I see. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry. To know you all my life. Your love is so deep, it's washing over us. Oh, your love, Jesus, your only one desire. I'm wide awake, drawing close, steered by grace. And all my heart, Lord, is yours. It's yours, Jesus. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. We sing out, your love, your love. Your love so deep is washing over me. Your face sin. It's washing every weaknesses. Your love. Jesus, your love, my one desire. Lord, hear my lonely cry to know you all my life. Your love so deep is washing over me. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry to know you all my life. Jesus, hallelujah. Lord, out of 8 billion people of the world, thank you that you had your eyes on us. Lord, people will reject us when we apply, diri kami permi an naipili. Have choices and friends, diri kami permi an always nga napipili. Ha klase, diri kami always an napipili. Ha amon workplace, diri kami naipili, Lord God. But Lord, ha imo, nga maaram ka tanan ha amon. You know every weakness, you know every mistake, you know our flaws. Pero ginpili mo kami. And place us in the family. You have given us a new identity. You have given us a new standing, God. You have given us the right nga diri namon deserve, Lord. We are standing now on the ground of grace, God, that we know we will never be worthy for this, Jesus. The ring, the sandals, the robe, we will never be worthy for that. It's just because of your love, because of your grace. And so, God, hin-o an diri magiging grateful hito nga imo ginhimo ha amon? Who will not rejoice, God? Hin-o an diri maglilipay han imo ginhimo ha amon, Lord? Hin-o an diri magsusurrender han iya life ngada ha imo? It's too much, God. So much, Lord God. It's overwhelming. Indeed, your love is so deep. No words can describe how deep, how wide, how powerful. And it's washing us. It's washing over us, God. That's the kind of love that wash away our fear, our doubt, our guilt, our pain, and our weaknesses, Father. So, God, we will never be disappointed from the love of man because we have your love. We have your love, Jesus. Waray na iba nga mas best pa nga magla-love ha amon kun diri ikaw gud la, Lord. Ikaw gud la. We will never feel unloved, unworthy, because the cross is the proof how much you have loved us, God. How much you have given for us, Jesus. So, God, we will celebrate this love, not just during February, but we will celebrate it every day. And our prayer, Lord, don't take away our eyes on the cross. Do not let us be distracted by the world, O God, by any man, by any material things. Lord, even couples and parents, O God, who are struggling, we pray that they will all feel, accept, and experience firsthand the kind of love that only you can give. Jesus, may that kind of love brings healing, restoration, and kami that kind of love, Lord God. Transform us. Lord, we will go out of this place, oh God, grateful, thankful, celebrating because you are so great. Your love is amazing, Jesus. Lord, bless each and every one of us here. Lord, salamat. Ikaw magbalik, Lord God, a thousandfold of blessings. Lord, barig-una kami ha imo gugma. Tagi kami kusog nga magpadayon, mag-serve ha imo, ha amon cell group, ha amon ministry, Lord God, ha amon pag-soul winning, ha amon tithes and offering, Lord God. Lord, thank you so much. We just want to bless you, Father. We just want to exalt your name. You are worthy. We praise you for your love, for your goodness, for your faithfulness, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. This is our prayer, O God, in Jesus' name. Amen. Please be seated, mga bugto.